Magnobena tana pu para king Indu ning alang anggang saup. Aldo-aldo kang Maria, gadale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubli nang mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mikatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami, mikasala kami karing kekeng kapatad. Mipastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampong mapanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup. Manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, Birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnovena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananasa ning sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la. Antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mu la lalung ipinabala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sariling pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Ya nasa. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli ing alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios, magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari, lalung-lalu na ing kekaming kura paroko, ya mung May. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan, mipagkaluban kaming dakal a bokasyon karing pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atutuklas da at papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king Dios iyang makiupaya kekami ampon karing sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu sanang mipayabut nang kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu man kekeng kailangan. Ya nasa. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning banal a kapulungan, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngening mengatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Anak, ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para king kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi la keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Ya nasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus abandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, nung nu ku misadsad o. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa king iya ampong ika, mika metung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para karing anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami. Pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Yanasa. Yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang at anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangkabus ning yatu. Yanasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Yanasa. Yanasa. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Mula ning nobena, uli ning tanda, nga mu na keni, O Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning malasinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu ban dumatun ing sablang nanu. At ibayu meng mabilug a yatu. Panalangin. O Dios a pepasala king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami king agyagnan mu rin iting mal a Espiritu kekami, ing mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula keng e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninung menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miuman mikasala, layan kung isakwil ing sablang miakauli king dapat a e mayap. Ikumpisal ku king ganap a kapiadyan, ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at ikapandatila kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan Birhen, kigling e miritkan kasalanan. At na ketang kamunan a kisap, malinang kang alang ditak mang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, at Indu ning kakung Dios, ari ding angeles ampong santos, king mitmung kapakumbaban, sasamban da ka at gagalang anting Indu ning mengabus kaku. Abista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawa na ning sinta na. Ing kagalangan ampon kapurian, sukat kung yayain keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka, kaniting nobena. Igapin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kang lungad ding palpikasala, mibabalik a lub, at king uli na nita, matulid ping binaing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ring pakalulu, e mu malyaring e ikalunus iti king kalukan ku. Igapin pu kaybat nang Jesus ing matibe, ing mabilug kung kapanaligan king uyab na nita, e mu malyaring pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Papangindapatan mu kung matungge a anak mu. Ban maging lubus a kapanaligan, ayagas ku naman keka. Maria, ipatangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa panalangin king kasiam a aldo. O mabie sulu na ning kasantu-santusan at alimbawa ning kalinisan, kawagas-wagasan a Indung Birhen Maria, ika pu, lalu't e ka pa mikagliman, simban mu neng mitmung kagalangan ning Dios, at pepasalamatan mu na ya. Ampat king uli mu, mebawi ing minunang kabiguan at parusang makaanyung dumpa karing palipi nang Adan, at mikalasan kanuanan. Daptan mu sa pu king iting e mu nanung kalam a kanuanan, apakalukwan na sa ing pusu ku king sinta king Dios. Palablaban me sa pu, ba keng apalsintan parati at kaybat na niting bie, apitutulan ku ne man sang alang angga karin banua, a nung nu ke tapat apasalamatan king uli ding makasariling grasya a pigkalam na keka, at akamtan da kang miputunganan king nuan a kaligayan. Ya nasa. Litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan ning makamal a debosyon. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Tore martir. Panalangin mu kami. Bale gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmas ning salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Pamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Panampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding propetas. Panalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding martires. Panalangin mu kami. Reyna ding kompesores. Panalangin mu kami. Reyna ding birhines. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reynang miuli banua kaladua't katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kapurian, Mariang pawing kalinangan. Mariang pawing leguan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keyakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ikang kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu kaya king Ginu ming Jesucristo. Birhen kang e mimusingan. Birhen kang e mimusingan, ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu kaya king Ibpa ampo at mung beit ming anak na. Panalangin, O Dios, a king uli ning kalinisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, mitangka kang mangaintulid a pakasautanan ning bugtung a Anak mu. Panigkapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritngan king nanumang dungis, alang-alang king makatalagang kamatayan na ning mal mung Anak, pagkalam mu ne man sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagum keka, kaybat ming melinis at alang sala ditmu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi, ya nasa. O Dios a manibalat kukumkum karing anggang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Papa Francisco, a inalal mung pastor a mimirar king mabilug a kabinyagan, pag-amu-amu keka ing luguran meng grasya, ba nung apagasnawan king amanu at mayap a alimbawa, ring painbalan na, ba yang miras king sansara ning bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. O Dios a santungan tepangan mi, ampatikan mu ing panibatan na ning pakalulu. Ulindanan mu sa pu ing panalangin ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, manga ipanabang mu kekami ing kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Kagalayan king kalinis-linisan a pangagli nang Mariang kasantu-santusan. O Birhen a lusu kasari king yumu, mitmung kalinisan sadsad a leguan mu. Isapalala na ning siwala ku, ing minlungan palad a pangapalyari mu. O sadsad king linis mambang asusena, masamyung bulaklak king banglu minlunga. Bukud e miritkan king dungis ning sala, ibat na king kisap a pangapalyari mu. O kalinisan a makapagmulala, ing leguan mu't sampat e ya manalimbawa, kekang kalinangan keting yatu, alang maustang meyakit a akabas mu sa. O ala yang maslag a sari king linang, tula na't saya ning meto sikluban. Ning maslag a aldo tune katuliran, king ganap a sala mipaimalanan. O maslag a aldo manalumpakan, matas nang tronu keng kaugtuan, o lusuk king yumu keyang kaligayan. Mapalad nang siudad ning Dios San Juan. O maslag a tala maningning matindag, maulang pamuti at panaguwala, ning firmamentong misadsad king matas, dininan mata ku keka ko tatangad. O misna king linis malino salamin, sala ning banua ala't ditman kulimlim, at atalastas ku ining kebaban, piyung atangalan ku ing linang mu't ningning. Karing e pabilang a kalam ning banua, malugud mung pusu tune sisimpana, Dakayanan me sa, Ginu, dinan mu ya ining alang palad a magkanlung keka. Bulan ka mu waring malagung makaslag, sulung tukyan da retang maglayag. Nung mige la ngan a karelang panlakad, maging giya rang pupus ba pin e milinsad. King aslag mu't sala, suluan mu ku, Ginu, ba kung e malili kening pake ku. Ika taliwa ing mantabe kaku, dalan a matulid ban e milisya ku. Daun, kanunuan na na Indu, kalinis-linis nang Birhen, maligayang reyna ning yatu't banua. Ipakilala mu pu, Ginu mi, mangaipatangal ing saup mu karing anggang dururup lalapit keka. Kalinis-linisan a Birhen Maria, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, pigkaluban me pung pematulan ing yatu, ipanigapu mu pu king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, ing apakirasan misang nabangnan king ligaya ning bie alang kapupusan, king uli na mu ring Jesucristo a Ginu mi. Ya nasa. Kanta tayu siguru, ita ne mang pepakantanan din, ing alang musing ne. Ita ne mang kinantanan din, di ba? Indung alang musing king kekang aus, arap ning altar mu, niyu ke dururup. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lungkut at tuksu, king tula at dusa, ikang lapitan mi, e ke pin sumala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Amen. Espiritu Santo. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a sisilim pu karing sabla, kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, at Timurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Andy Guevara, Rose Cortez. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Maria Lourdes Guevara, John Henry Collis, Jonathan Yambao, Zania Galang, Paul Stephen Napao, Christian James Esguerra, Clarice Sonza, kambe da ring karelang familia. Para king masaya nang kebaitan, Conchita Patdu. Para king quick recovery nang Elia Karel De Leon. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meangu na bie. Yuli no sana king maligaya nang kayarian, para king death anniversary nang Francisco Cipriano, Carmelino Malig, Catalina. At ding kaladua ra ring mituki-tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Avelino, Susan, Maria Ana, Magdalena, Eligio, Jeremias, Ernesto, Timoteo, Arturo, Seferina, Jose, Camilla, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia ban pagmasusyan ing kapupusan na ning Misa Triduo para king kapagsadian king kafiesta na ning kekatang patulunan Immaculada Concepcion, kaniting kekatamung pamagdebosyon king Indu ning Alang Anggang Saup. Kambe ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, idaun taya iting banal a misa. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binye me king kekang balayan i San Ambrosio anting metung a doktor ning kasalpantayanan Katolika, at pigkaluban meng sikanan misundu king sagradu nang katungkulan, kambe ning alang tigatig a tepangan. Gisingan mu busal mi ring lalaking kalugud-lugud king pusu mu, a matenakan at mitmung kabiasnan mamuntukan king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kaninu ya malyaring apakilimpi ing Dios a banal? Atin pa waring aliwang anti ya? Talanga kayu banua. Ninu ing linalang kareng akakit yung batuin? Ya itang karelang tataid lulwal anting kawal. Balu na nung nu la anti karakal at ausan ne ing balang metung king keyang lagyu. Uli ning degula na ning keyang upaya, kapilan man karela, alang mawala metung man. Israel, bakit ngeni tututul ka king ing Ginu e na la balu ring problema mu, o ala yang masabal king ustisyang mangaintulid keka? E mu wari balu, e mu pa wari dimdam, ing Ginu ya ing Dios a alang kawakasan, ya ing linalang king meto sikluban. E ya mapapagal, ni e ya matitikal man. Ala metung man malyaring makatalas king keyang isipan. Pasikanan na la ring mainalub at dirinang kapasnawan ding mapagal. Agyang ding kayanakan mimina la, ding kayanakan mangabual la king pagal. Dapot detang manalig king Ginu ban pasaup, manakit lang bayung sikanan, sulapo lang makipakpak anti ring agila, mula ila, dapot e la magal. Lumakad la, dapot e la mina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu, keka yang purian. Sablang keya, keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ing sabla kung kasalanan, keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit, pepakayapan na ku. King kamatayan, kakabus na ku. ing lugud na at lunus pagkalub na kaku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Malunusan ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man, agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na't mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at mag-aral ko kanaku, pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayan yang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Balu yu pu nga 7 na ngeni. Buri sabian ning Disyembre, mekaparminggu ta na, ne pu. Anya pin ikami pu, ikaming pari, anyang Lunes, may Christmas party na kami. Bilang-bilang nan bila pu, uling kaybat ming mig-party, kami pung mikakaklasing pari, migkape kami. Starbucks, alam mo naman, ha? So, migkape kami pu, at kabang magkape kami, bilang-bilang nan mi rugu, ne pu. Pilan ya pang Christmas party i-attend itang metung. Sabi na, ining parminggu ngeni, kumpletu ya kanu i Among Steve kareng kayang Christmas party buung parminggu ngeni. Yaku linawe ku la, makaya luku ata this week, itang Monday, itang bukas, ne pu, ampo itang keng bikarya, keng pung Biyernes, lawen mu na, atlung Christmas party, ikayu man pu kanyan. Bilang-bilang nan yu la, pilan la reng puntalan yung party, reunion, ne pu, get together, aro karakal da pu riyan. Idagdag mu pa keni, mekapanyali na kayu. Ali pa, ing kutang kasi, atin na kong panyali. O, ita ing maragul a kutang, ne pu. O, yan pu ing kekatamung potang atsu no kanyan, kanita ka, pulai kene, pulai keta, pulai keta, pulai keta, ne pu. Potang pagregalu kareng kekatang pakamalan keng bie. Dagdag mu pa ken, Nanu, itau ku na naman keng Noche Buena, ne pu. Mangogo kung kalame. Aru, Diyos ko, he, nga mu, he, nga mu na naman, mangogo na ka na naman. Nakaita, tagaktak ka pawas makanyan. Kayabe pala keng pampakalat na ning ale ubi. Kaluguran kung kapatad, bandang tauli sabian mu, kapagal ning Pasko, nga mu. Ne pu. E wari, neng kay daramdaman tamu yan. Second Sunday of Advent tana pu, e wari inyang first Sunday, sabi ku, kurap ka kanyan, mayari ya yan, ne pu. Potang kay kanta, linabas ya ing okasyon at nanung sabian tamu, kapagal nga tamu. Ot mapagal? E wari, sabi na nitang metung a kanta, "It's the most wonderful time of the year." Ne? Metung a kekatamung kikilalanan, tutu pin mapagal pero masaya nga tamu. Mapagal pero mayan keng pilubluban. Mapagal pero, ay, okay mu nga tamu. Okay mu. Bakit? Kasi buri taya itang pipagalan tamu. E, makanyan. Mengari mu pu keng, ot dening anak kareni, bala nang aldo-aldo na, ba-basketball lang, ba-basketball, no pagal, no pawas, nga mu. Ot e la mapapagal, nga mu. O bakit? Buri ra kasing gagawan da. Potang alimbawa, ing metung a teterak nang teterak, teterak nang teterak, aldo-aldo na, susumba na, susumba la, nga mu. Ot e la mapapagal, nga mu. Na pin e la mapapagal, buri ra ing gagawan da. Mamangan lang mamangan, mamangan lang mamangan, mamangan lang mamangan. Ot e la mapapagal, nga mu. Buri da ing gagawan da. Kaluguran kung kapatad, o ini siguru ing panagkat na ning Ginu kekatamu ngening kabengian, sabi na, ikayu mapapagal kayu? O mekeni, lumapit kayu kanaku, at dinan da kayung kapainawan, kapasngawan. Kaluguran kung kapatad, balamu mu ing sasabian na ning Ginu kekatamu, if we make Him as our inspiration, neng kaya agyang mapagal, e mu man makayang isipan, agyang mapagal, e mu man makayang panamdaman, ne pu. Anyang potang malsinta ka, e wari, anyang panaun a inspired na inspired ka, alimbawa, keng palsintan mu, agyang atne karayu ing lakaran mu para mu mikit kayu, ay e ka papagal. Bakit? O akit me ing kaluguran mu keng bie, e. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya naman mu wari ing sasabian na ning Ginu kekatamu. Ana pin pung Bishop Dong anyang kekaming Christmas party, magal ta na naman kanyan itang pari, ngana. Simbang bengi na naman. Kaybat e no man mu mabawas deng schedule, e mu no man apigilan deng ngening simbang bengi, mapagal la reng pari, ala pang mamamate, nga mu. E pu pwede. Mekiagnan la pa, obat nung kapilan Disyembre ngeni, karin dakal kakasal, ne pu. Nya nganang Bishop Dong, we will be very, very tired and very, very busy, ngana. But please keep reminded, ngana, sana pane tang paganaka keng sarili tamu. Na balang marap tamu kareng tau, we bring God's love. Na sana balang marap ta kareng tau, ing darala ta pa mu rin ing lugud na ning Apung Ginu. And that when we work, ngana, itamu ngan, papakit tamu't papasyag ing lugud ning Dios. What a beautiful inspiration, ne pu, na maging mayan pin ing sabla, potang idalan mu king Apung Ginu. Nya ngana ning Ginu kening ebanghelyo, mayan yang dala ning paud ku, at e mabayat ing papusan ku. Kapatad, nung mapapagal ka, nung magkakasakit ka, mekad, e me pa talagang kinauliti anting keka. Kasi pu, when you make it as your own, my burden is easy, my burden is light. Ne? Kanaku ya yan. Anya, maging yang mayan iti potang kinaul ku ne. Aliwa itang, kapagal ko, pipipi kung pipipi. Deni kasi nung mimiblas lang mimiblas, ngara. Kapagal ko, lulutu kung lulutu. Deni kasi no, tako, ngana. Potang pagbabaling mu kareng aliwa, anti mu na mung pakwenta. Sung mekwenta ya yan, talagang makapagal ya, ne pu. Pero potang gagawan mu ngan ini, mitmung lugud, mitmung inspirasyun king Apung Ginu, palage ku alang magal kekatamu. Ngana pin, mayan yang dala ning paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. nung masakit yang dadalan ing paud tamu, nung masakit ya pung ing pupusanan tamu, siguru we ask ourselves, kutnan taya ing sarili tamu, kaninu ya kaya paud yan? Ninu kayang papusan kanyan? Nung kababayatnan ka, definitely, e ya ibat king Apung Ginu yan. Kasi malino ing sinabi na, mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Nung gagawan tamu ini, wa mapapagal tamu, pero mipapasno tamu, pero milalako ta pagal, pero alang nanu naman kekatamu, agyang pa sanang misakitan tamu banayad, agyang magkasakit tamu, balu ta naman kasi gagawan tamu ini, kasi buri tang gawan. Bakit? Kasi gagawan tamu ini para karing kaluguran tamu. Magal ka pa, ali na ka. Amen. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing Ibpang mayupayang tutu, a mitubud king keyang Anak, a ing panyatang na panenayan ding sablang bansa, at ibulalag ne king kawakasan ning panaun anting Ari ning alang anggang ligaya. Ngatangan pung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing maglakbe, libutan ding kagutgutan ning yatu. Para karing papa, ding kekatang obispo, pari, madre, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, matipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan ding kalulu, ikatula ring ating kapanandaman, at ikaligtas ding malulupig, manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekatamu, libutan ning tula at lungkut ning bie, parati ta sanang pangimbutan ing panyatang nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, a mikabus kekami ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang ning ligaya ning kekaming Talapangabus, potang ibulalag na ne king yatu ing upaya mu at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pabanalan mu sana reting ain a yayampang mi keka, katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang banal a Espiritu. Meyagyag king alimbawa nang San Ambrosio, parati mi ya sanang ipasiag ing mensahe ning kekang lugud nuke man karin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inyang ami ngan manalangin. Mitmu ya ing yatu king kekang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, baus tamu king panalanging tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung meng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening mipasiknangan kami king kekang sakramento, parati mi sanang atukyan ing alimbawa nang San Ambrosio. Saupan mu ke sanang matatag talakad king pamaglakbe mi painturu keka. Mipamatulan kapilan man king bangketing sidya mu para kekami karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu reng misa tamu alas 7 ning abak, alas 5 na ning gatpanapun. At pagganaka, holiday of obligation ya pu, a kailangan tamu pung makasimba. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Lord, sis.